Wow, okay. Hitvore's got to eat. He got to have his supper. I'm coming back for you. Trophäe erhalten, Hände hoch. Ordentliche Genickzwirbler verpasst. Un jetzt sin mer wieder hier. Ja. Es is so schä für mich, dass ich net immer wiederhole muss, was Sache war im letschte Mol. Un ich hoff, eich macht es ach irgendwie Spaß oder eich is es ach liewer als vorher, dass ich jetzt so Klennigkeite do eiblend. Oh oh, oh oh, do is er wieder. De Bäckers Jakob. Er sollte mich besser net erwische, des Mol. Okay. Die Alte is wieder fort. Irgendwo hier war Pistolemunition, ne? Oh Gott. Ich weeß gar net, wo er grad steckt. Ah, do muss er durchgeloffe sei. Okay. Do is er net. Vielleicht do um die Eck? Ah, ich befürcht's irgendwie. Aber er is auf jeden Fall schneller als wir. Wenn er uns hot, dann hot er uns. Oh Gott. Thought you'd dismiss me? Oh, Scheiße. Oh oh. Jack, ich will dir doch nix. Oh. Oh oh. How am I gonna replace this? Gott, ich will doch nur weg. Renn doch ach, Ethan, es geht doch um dei Lewe. Don't be scared. Doch. Oh Gott. I see you. Oh Gott, Jack, lass mich. Lass mich da durch. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Schlüssel will ich noch hawwe. Renn doch mol, als ging's ach um dei Lewe, Ethan. Oh. Gott. Okay, das war jetzt mehr schlecht als recht, aber mir hen's hiekriegt. Oh Gott. Irgendwie hämmer's hiekriegt. Boah, nach wie vor, Hide and Seek is net so mei Ding. Do owwe laaft er. Antike Münze. Ach, das is die saubere Version von der Dirty Coin. Boah. Ja, saubere Version von der schmutzige Münze, die mer in der Demo kriegt hen. Also offenbar hab ich noch so e Ding von der Demo kriegt. Ich hoff, dass das zumindest übertrage wurd. Okay. Jetzt sin mer do, wo vorher abgeschlosse war von inne. Okay. Ich glaub, das is so en Safe Room, ne? Do hämmer nix. Könne mer das net uffmache? Ah, doch. Und was is drin? Ein Dietrich. Ja, super. Klasse. Hämmer jo ach in der Demo gsehe, wie mer die Dinger verwende könne. Do könne mer dann verschlossene Sache uffmache und könne dann wahrscheinlich noch e paar Bonus-Sache uns do raushole, was abgeschlosse is. Kraut und flüssige Chemikalie. Okay. Kraut, kann ich das net irgendwie kombiniere mit irgendwas? R1 kann ich kombiniere. Okay. Kraut und flüssige Chemikalie ergibt Erste-Hilfe-Arznei. Okay. Ja, an den Bildschirm muss ich mich erscht noch gewöhne. Aber ja, das könne mer dann verwende uff R1, ne? So, in der Truhe, do erinner ich mich noch an die alte Resident Evil. Die miefen furchtbar, das glaub ich. Wenn ich rieche könnt. Nee, wie gesagt, für alle, die's noch net wisse sollten, für alle neie Zuschauer, ich hab nur 12 Prozent Geruchssinn. Das heeßt, ich riech nur Ammoniak und derartiges. Karte des Haupthauses. Okay. Ja, deswege, alte Socke oder stinkige Socke würd ich gar net rieche, ob das noch irgendwas stinkt. Passt mir jetzt aber gut in de Kram. Do kann ich nämlich jetzt hier speichern. So, möchtest du die gespeicherten Daten überschreiben? Aber sicher will ich das. Und speichert und speichert. Ja, es is so e großes Spiel mit sehr große Texture, do dauert sowas e bissel. Aber jetzt hämmer's. Okay. Ich glaub, mehr finden mer hier aa net. Telefon is aa grad niemand dra, ne? Na, Hallöle, Zoe? Nee. Niemand daham. Das war aber jetzt pälzisch, aber trotzdem. Kraut an eine alte Gedenkmünze. Dietrich, ein Werkzeug, um einfache Schlösser zu knacken. Geht leicht kaputt. Ja, das war's. Und in der Truhe, das Waffenobjekte wurden hinzugefügt. Objekt, verschmutzte Münze. Ah, da hämmer se endlich. Ja, super. Eine alte Gedenkmünze. Es klebt etwas daran, das wie ein Schimmelpilz aussieht. Ja, das is die aus der Demo, die mer kriegt hän. Ja, super. Da würd ich aber, die behalt mer noch. Oh, ich bin so en Inventar-Messi. Mir fällt es immer so schwer. Ich behalt jetzt einfach mal alles. Ansonsten das Zeug von der Mia brauch ich net. Weeß de Deiwel, was se mit dere gemacht hän. Und ja, entriegelt. Alla. Willst mich verarsche? You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. Ach was. There might be a way out through the main hall. All right. Okay. And that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Wie der Arm, wie die Hand wieder dra getackert worre is. Pfui Deiwel. Ja, reizendes Mädchen. Hell of a girl. Ja, oh, die Hand is wieder dra getackert. Ich hab schon befürchtet, mir spielen hier en Einarmige die ganze Zeit. Okay. Also zur Garage. Quatsch, zur Eingangshalle muss ich. Und. Ah, hier kann ich de Dietrich verwende, okay. Wahrscheinlich koscht's mich de Dietrich. Trophäe erhalten, Schlüsseldienst. Erste-Hilfe-Arznei war drin. Sehr gut. Die kann ich bestimmt gut gebrauche. Ich hab ja schon e bissel Schade. Ich sollte vielleicht mal so Kraut schmause. Ja, dann schmatz es da mal rei. Jetzt sieht's wieder ganz gut aus. Oh oh. Ah ja, das war das Nikos Hardware. Ja, der Tisch hat der Jackie in seinem Jähzorn zerkloppt. Ich froo mich, wo er jetzt is. Ob er uns noch folgt oder ob er grad woannerscht is. Aber vor allem abhaue war jo sehr schwer beim erschte Mol. Der hat uns jo locker flockig überholt. Und ich sollt lerne, die Funktion hier mehr einzusetze. Also blocke sollte ich mal mehr. Ich bin auf alles gefasst, Jakob. Okay, komm ich. Ach ja, das war das Bild. Das war schon mal die ganze Zeit eigentlich so mei Vermutung, dass das die Zoe sei könnt. Und da die net bei der Familie mit dabei is, dass die durchgestriche wurd. Okay. Brauch ich's Pendant dazu? Absolut Resident Evil typisch. Nee, es sieht zwar, ich würd sage, fast schon kitschig aus, aber das is halt wirklich absolut typisch Resident Evil, ihr liebe Leit. Dass man mit komische Symbole und so Türe öffnet. Oh. The goddamn cop. Den de Sohn erwähnt hat. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. Right. I'll tell Oh Mann. All right. That's more like it. So wie Typen wie dich können wir nicht besonders leiden. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. But do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. Ja, gut. Ich mein, besser als gar nix, ohne Scheiß. Besser als gar nix. Weil ohne Witz, en Fremde, der hier in em Haus is, wo Leut vermisst wurden, oder wo Leut 's letschte Mol gsehe wurden, bevor se vermisst wurden, dem tät ich jetzt aa net unbedingt mei Pistol in die Hand drücke. Do kann ich de Deputy Officer durchaus verstehe, dass der uns do sei Waff net freiwillig gibt. Jetzt hämmer awwer was, um hier reizukloppe. Un jetzt kenne mer hier aa das Ding uffmache. Un in de Garage, do müsse mer jo, das is jo linear. Der Uffbau hier. Alter, die link Hand is so brutal eklig. Gehn mer mol in die Garage rei. Gucke mer mol, was uns do erwart. Do is er. Hey, we gotta get the fuck out of here. No, first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. You do your job and tell me. Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. What are you doing? Oh Gott! Oh Gott, Jack, du Assi! Ach du Scheiße, ach du Scheiße. I'm gonna kill every one of you. Wo bist? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Lass mich! Oh Gott. Boah, Jack. Jack. Oh oh. Come on, come on. Uah. Oh Mann. Ich kann den Typ maximal betäube. Das wird nix bringe. Ah, Scheiße. Boah, Alter, voll in die Schniss. Do is nix. You gonna have to do better than that, boy. Ah. Ah, Scheiße. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Krieg ich den net zum Taumle oder so? Verdammt nochmal! Oh. Okay. Ohne Schlüssel nützt es nix. Scheiße. Autoschlüssel, Autoschlüssel, Autoschlüssel. Uff. Lass mich in Friede, Jakob. Bäckers Jakob. Uah, okay, jetzt raus hier, raus hier. Vorwärts. Ja. Scheißkerl. Jetzt krieg ich dich. Du bist ja der Scheißkerl, mein Lieber. Jetzt krieg ich dich. Ja, komm her, komm her. So macht es doch Spaß. Steh wieder uff. Ah, das war's, oder? Oh oh. Gott, Entschuldigung. Konnt ich jetzt net annerscht. Oh Mann. Oh, is das ein Psycho. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Let's finish this, you and I. Oh Gott. Oh yeah, I'm gonna take you for a ride. Oh Scheiße. Oh Gott. Hat's mich verwischt, oder? Ach Gott sei Dank, ihn hat's erwischt. Aber der bewegt sich noch, der zappelt noch. Oh Gott im Himmel. Ich brauch dringend die Chemikalie. Oh oh. Scheiße, scheiße, scheiße. Kommen wir hier irgendwo raus? Scheiße. Oh boy. Now look what you done, motherfucker. Oh Gott. You know? Boah. Wow. Ach du liebe Zeit. Boah. Un ah, do is e Leeder. Un die gehn mer in de nächschte Episod hoch, ihr liebe Leit. Oh, erscht mol heile. Also machen's gut. Bis morge wieder. Ihr sehn gleich, wie's weitergeht. Eiern Yankee. Shoot me, shoot me. Did my daddy give you a hard time? You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Ja, ach wieder so Resident Evil typisch. Do brauche mer jetzt drei Hundeköpfe. Hotel and a road either end.